Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf naeq-aer dawqja jacawq-awr, Miqyaer dawqkawq maeqnaeq ma. Narhaq geufluf-eu yawqghaq navluf, guiqlanq baw guiqlanq yale taef-a. Mr yadzaq khawf yadawr-eu uqtaf, Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yanya taef-a. Guiqlanq laer aer-eu jeq-aq, myawq tiqjeq lof-aer nawq-euq myavnuiv-anr maqmawr lar-eu mirnae, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni tiqpav guiqlanq-anr maqmawr nya-eu beutawr laq. Maqmawr nya khawf, mawrlar-eu lof-aer, laf-anr maqyaq khawf, laf-anr yaqlar-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-euq khoertav keuvle nar, aqcawq yamawr-eu uqtaf, yawqhar yawqha khawf myawq tiqjeq lof-aer nawq-euq myavnuiv-anr siqlar mawrlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq laf nae maqjanr nya, yawdzanr laf nae maqnyaef nya laer, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae tawr. Aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq khoer maqaer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer maqaer, yawqnan navluf dzawgeuf-awr, narhaq geuf-awr, cantae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq-euq khoertav maqaer, guiqlanq tiqnan keuvle taef-a. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Miqyaq khmq mr coer-aq, pawqtur byan, yawghaq jeqsar coer-aq, baedanq byan laer daqtaq-euq mae. Miqyaq kar-anr caer-awr karnan ya, yawghaq jeq-anr caer-awr jeqnan daef. Yaqmiqyaq mrkar sarkar-anr caer-eu mirnae, mrkar ya mae. Yaqyo aqli-aq, pyurshuir-anr caer-eu mirnae, pyurshuir yale mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq dawq heudeuq-anr dzawgeuf-awr, heudeuq-anr taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr khawf dzawgeuf-awq. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-aq, nawq-euq zir muiqlar iqlar-eu gharduq mae de. Heugar nae nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq sher. Miqyaer khawr-eu Yeqsur Kali tiqkawv lof-aer jawr-eu garkawv mae. Heu tsanr-euq lafkhoer, Miqyaer khawr-eu Yeqsur tiqkawv lof-aer jawr-eu mae laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer khawr-eu yawryaq-euq nuirmanq manqma-anr nae meuq khoermeuq-eu garjawq-eu ghanrcae yoerka leluf-eu saflar-anr bidaef lar-eu lawrgawv aqyawf ngaq-anr maeqnaeq laf-euq mae. Lawrgawv khoergawv-aq, shawrjaev ni ghae-eu jeq of khaqlo-anr dur-eu mae. Saflar-anr bidaef lar-eu lawrgawv aqmyanluf jav nar, tiqjawr-iq maqya shir-a. Arkhu Aqdaq hawr-eu Erbav yarkmr lafkhoer jawr ngae, Eqdeq yarkmr-anr lawrgawv tiqgawv yoer ur ghae lef-awr, yarkmr-anr ircuf bif-awr, siqdeuqni bijav-euq mae. Lawrbaq khoergawv Eqdeq yarkmr yoer dzeur ghae ngaejawr, lawrbaq oeq gawv yoer pav ir-euq mae. Tiqgawv-aq, Pirsaq lawrbaq laer kur-eu mae. Haqbirlaq mirkhanq caw caw-aer yoerka ghae-euq mae. Mirkhanq teukhanq-aq, muiqdui dui-eu shuir arpoeq khav-eu cir yawsaw jeq hawr-eu khaqlo saer deuq dov-eu mirkhanq mae. Lawrbaq nyiq gawv tiqgawv-aq, Girhoq lawrbaq laer kur-eu mae. Kursav mirkhanq caw caw-aer yoerka ghae-euq mae. Lawrbaq smq gawv tiqgawv-aq, Tirgaqlir lawrbaq laer kur-eu mae. Aqsurliv mirkhanq nanrma dovkhaeq paw yoerka ghae-euq mae. Lawrbaq oeq gawv tiqgawv-aq, Urpaqlar lawrbaq laer kur-eu mae. Lawrbaq heu oeq gawv Eqdeq yarkmr-anr yoer urlef-eu lawrbaq khoergawv-anr nae oeq gawv pav ir-awr, mirkhanq oeq mirkhanq paw yoerka ghae-euq mae. Garkawv heudeuq-aq, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 10 lafkhoer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq khawr-eu Erbav yarkmr lafkhoer jawr ngae, lawrbaq lawrgawv gawvcmr-anr jawr-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, lawrgawv khoergawv-euq nyiq paw baq-anr luf saflar-anr bidaef lar-euq arsiq arbawr deuq daef-eu mae. Arsiq arbawr khoerdeuq-aq, arsiq 12 jeq siq-awr, bala yawqsiq navluf arsiq siqle-eu mae. Arpaf deuq-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu nargawr-anr bi taqler-eu gharduq mae. Saflar-anr bidaef lar-eu lawrgawv laer aer-eu-aq, saflar paw aqmyanluf cu-eu mae laer aermawf-eu mae. Miqyaer maqcu-eu aryamq, Miqyaer maqbosav-eu aryamq tiqjawr-iq maqjav-a laer aermawf-eu mae. Mq khoertav saflar nar-eu jeq maqjav-a. Mirtsaq khoertav maqngeur nar maqjav-a. Mirtsaq khoertav jawr ngae-aq, Kalizaq tiq ghaq tirghaq yawkaq khawf caedzaq-eu jeq, nuima paer nuima baw-eu jeq jav mae. Mq khoertav nar, teudeuq yawqjeq navluf taqler jir-awr maqpar jav mae laer aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3 lafkhoer-eu, aqkar nar aqgeu jeq khawf yaqkhaer yaqgar maqpar yadaq-a. Meuq khoermeuq-anr Miqyaer khawr-eu yawryaq-euq nuirmanq manqma jav-awr, aqyawf-euq zaqkhav deuq aqyawf-anr uqduq tanq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawnyir 3 heu-euq lafkhoer heulof-aer aermawf-eu mae. Mirtsaq heu khoertav Aqdaq hawr-eu Erbav nae iqbax mr-euq baqdanae, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, mq khoertav yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-eu jeq maqpar jav-a. Tiqjawr-iq maqjav lar, tiqjawr-iq maqpar yadaq-ar. Mqmaq maqbyav yarzir maqpar yadaq mae. Arhu Aqdaq hawr-eu Erbav yarkmr lafkhoer jawr ngae-aer, aqyawfnyaf iqbax maqmr ngae, Miqyaer tiqkhaeq maqtaq ni aqyawfnyaf jawrgar dawqdae gha le gha le-aer jawr-eu lof-aer, aqkar nar Kalizaq deuq naeq-aer Sanqpaq Miqyaer khawr-eu yawryaq aqmyanluf jawr-awr, Kalizaq deuq Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf aqyawf-euq myavpyawq-anr yamawr-awr, aqyawfmaf-euq narkhanr-anr aqyawf-euq tsawrmyanr boftaq taef-a. Aqyawfmaf laer aer-eu-aq, Kalizaq deuq mae. Aqyawfmaf aqyawf-euq myavpyawq-anr yamawr-eu-aq, Miqyaer-euq myavpyawq-anr yamawr-eu gar aer-eu mae. Kalizaq deuq-euq narkhanr-anr tsawrmyanr boftaq-eu laer aer-eu jeq-aq, aqmyanluf Miqyaer-euq jeq mae laer aer-eu mae. Tiq ghaq-anr-iq maqya uvlanr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf ni, sanqpaq kurhawr kamr lof-aer dur mae. Yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqkar nar, aqkar nar uqcif maqpar cif-ir mae. Cirkhmq yawshaef nanrma bala-euq yawshaef maqpar loq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq yawshaef mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawfmaf-anr yawshaef byanaeq mae. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav yarzir ya uvlanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq-aq, mq khoertav-anr aer-eu mae. Mirtsaq khoertav-anr maqngeur-a de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mae. Teulof-aer yapyeuf lar mae. Mqmir nanrma bala aqguir dawqtawvluf cawv-ir jir-awr, mqtav mirkhanq tiqkhanq khawr-eu daqoq siqbuir lanma dzaeqlar-eu taefmae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq uqcif cif-ir-eu maqbaw-eu mqtav mirkhanq-anr yajawr mae. Mqtav mirkhanq-anr khar le keuv nya-eu tsawrhaq dawqtawvluf, sanqpaq kurhawr kamr lof-aer mqmaq maqbyav yarzir ya uvlanr mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer khoerghaq tiqpov paraer-eu, dawq heudawq-aq, aqdir jancoer-eu yawtsaq yawdawr dawq mae. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq nuima-anr uvlanr-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr bimaeq naeq-eu laer, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-eu mae. Mqtav ghaqkhaer teughaq Yorhaq-anr maeqnaeq-eu ghaq mae. Yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Ngar yawkawr-aer yaqkale ma laer aer-eu ghaq Kali mae. Kali-euq dawq mqtav ghaqkhaer heughaq Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer Yeqsur aer-eu dawq, mqtav ghaqkhaer heughaq Yorhaq-anr dawqcav dawqjawr mrnaeq-eu mae. Garkawv heudeuq-aq, sanqbof heudmq-anr khar boftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr narhaq geuf-awq laer aer-eu mae. Miqyaer nae noeqdov-eu jeq mirnae, Miqyaer lof-aer yawtsaq yawdawr dawq mae. Sanqbof heu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawq mae. Yorhaq nae yawqgar navluf jawr-eu Kalizaq deuq-anr bibof naeq-eu dawq mae. Teubaqda nae Miqyaer aqyawf-euq ghaqkhaer-anr khaerghae-awr, ghaqkhaer teughaq Yorhaq-anr aernaeq-awr, Miqyaer-euq dawq, Yeqsur-euq dawq bibof taq-euq mae. Yawnyir yaef lafkhoer aer-eu, Ngar Yorhaq ma. Ngar-aq, heudeuq-anr yagaq yamawr-euq ma. Ngar heudeuq-anr yagaq yamawr ghaq ngae, ngaq-anr maeqnaeq laf-euq mqtav ghaqkhaer-anr uqduq tanq-eu laer aqyawf-euq aqkuir dawqpae pawqtsuif pawqdmq dmq-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Yawnyir yaef lafkhoer Yorhaq aer-eu, Aqcawq nae yamawr-euq maqngeur-a. Ngaq nae yamawr-euq ma. Ngeurmae laer aermawf-eu mae. Yawnyir ghoeq lafkhoer aer-eu, Nawr tov-aer taqjanr. Ngar khawf nawr lof-aer Miqyaer-euq zaqkhav geufluf ma laer aernaeq laf-euq mae laer Yorhaq aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Yorhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqyuif aqnyir deuq pyeuf-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq naeq-aer hawr-eu, sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geufluf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer ngar khawf yaqkhav ma. Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Ngaq-anr taqtanq laer mqtav ghaqkhaer teughaq ngaq-anr aernaeq laf-eu mae laer Yorhaq aer-eu mae. Yorhaq nyiq pov tiqpov tanq-eu laer ghae-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer boftaq-euq tiqkawv lof-aer tanq-eu mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer teughaq Yorhaq-anr aernaeq-eu, Ngar khawf nawq naeq-aer Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv ma. Yawnyir 10 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer teughaq Yorhaq-anr paraer naeq-eu, Sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr jmq taqdiq. Aqjeq mirnae aernar, aryamq keuvle shaw-iq mae. Maqtsaq maqdawr-eu deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr tawqluf-ur. Jawqlaf ni ghae-eu deuq-aq, jawqlaf ni ghae-eu deuq mr tawqluf-ur. Yawtsaq yawdawr deuq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mr tawqluf-ur. Yawmuiq yawshawr deuq-aq, yawmuiq yawshawr jeq mr tawqluf-ur. Mqtav ghaqkhaer teughaq Yorhaq-anr aernaeq-eu, Jmq taqdiq laer aernaeq-eu teu-aq, aqcawq maqbi siqnya larni taqjanr. Aqcawq siqnya larni janr-awq. Panmaeq naeq-awq. Maeqnaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq-euq zir-anr nae Yeqsur Kali yaqkale-eu garkawv-anr maeqnaeq-eu mae. Aqkar nar, aqyawf yaqkale nar, noeqpov noeqpar lar-eu aryamq maqpar jav mae. Yawnyir 11 lafkhoer tsawrhaq nyiq jeq anr mae. Tiqjeq-aq, jawqlaf ni ghae-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, tiqjeq-aq, yawmuiq yawshawr hawr-eu yawtsaq yawdawr deuq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Yeqsur yaqkale-eu garkawv Yeqsur tiqpov paraer naeq-eu mae. Ngar yawkawr-aer yaqkale ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer geurni bifnaeq-eu laer ngar lafsawq yurle ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, Aqlaqpar hawr-eu Awrmeqgar ma. Heu-aq, Heqlaqsar dawq mae. Aqlaqpar laer aer-eu-aq, ardanq bae-eu, Awrlaqpar laer aer-eu-aq, arsaq saq-eu laer aermawf-eu mae. Ardanq bae-eu jeq hawr-eu arsaq saq-eu jeq tiqkawv mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 6, 22 lafkhoer aqyawf tiqpov paraer-eu jir-euq ma. Ngar-aq, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, yawbae jeq khawf arsaq saq-eu jeq khawf ngeur ma. Ircuf maeq-eu tsawrhaq-anr ircuf irbyan-anr nae dovle-euq saflar-anr bidaef lar-eu ircuf, ngar yawf ngaef-aer bidawr ma laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 22 yawnyir 13 lafkhoer Miqyaer nae aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 13 lafkhoer heu tsanr-aq, Yeqsur nae aertaq-euq mae. Yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq paerkhanq paermanr-anr tsiqshawr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Aqyawfmaf saflar-anr bidaef lar-euq arsiq arbawr daef gar larni, meuq-eu lanr larghov-anr urlarni aqkawq-aq ya-euq mae. Heulof-aer aermawf mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq-anr aqmyanluf tsiqshawr nar, guiqlanq huiq taef-a. Tiqpov taef-aer maqngeur-a. Yawqjawr navluf mae. Meuq-eu lanr larghov-anr urlarni aqkawq-aq ya-euq laer aer-eu-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer uvlar gar aermawf-eu mae. Yawnyir 15 lafkhoer-aer-eu, meuq meuq dzer-aq, aqkuiq lof-aer ghae-eu khaq-iq-eu doer-eu tsawrhaq, naeq-anr lawr-eu shaer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Tov-aer doer-eu dof-eu tsawrhaq-anr aqkuiq laer kur-eu mae. Teugar siqjeq jawrluf mae. Teu-aq, tiqbyan ni mae laer aermawf-eu mae. Yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, heughaq Yeqsur mae. Ngar-aq Yeqsur ma. Kalizaq armur gharduq garkawv heudeuq sarkir bi kamq maeq-eu laer, ngar ngaq-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerlef-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, mqtav ghaqkhaer Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Yorhaq khawf, mqtav ghaqkhaer nae kharaer naeq-eu lof-aer, Yeqsur-euq dawqkawq Kalizaq armur deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, Daqbir-euq duqcir khawr-eu aqyawf-euq arjeuq arca ma laer aer-eu mae. Daqbir-euq duqcir khawr-eu arjeuq arca-aq, tiqjeq taef mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, Daqbir-euq jeuq, Daqbir-euq ca-anr nae daefle-euq mirnae, Daqbir-euq duqcir khawr-eu arjeuq arca lafkhoer daefle-euq Sanqpaq kur hawr kamr ma laer aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar yawshaef yawr bya-eu sanqmuir khawf ngeur ma laer aer-eu mae. Yawshaef yawr bya-eu sanqmuir aqjeq-anr aermawf ta. Aqyawf yafkale nar, uqcif yawyanr maqpar jav. Teumirnae, nan'ghanr paw lof-aer taef ma laer aer-eu mae. Yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Lar-awq laer Miqyaer Yawsanr khawr-eu danqjaq ir-eu laer ghae-eu yaqmiqzaq khoerghaq kurluf mae. Yaqmiqzaq laer aer-eu heughaq Kalizaq deuq mae. Aqda Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, Kalizaq deuq khawf maqlar-euq tsawrhaq deuq-anr lar-awq laer kurluf mae laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq de laer yawkhav khav-aer aerluf mae. Kalizaq geuf-eu gar nae maqjan-eu deuq-anr maqaer, lawrkiqzaq Kalizaq maqgeuf-eu deuq-anr maqaer maeqnaeq-eu mae. Yanr-awq, maqyanr nar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar yawkawr-aer yafkale-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yarkhaq darle ma. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq yawhaiq jeq ya, yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya taef-a. Yawqha nae kharmr kharsar taq-euq lof-aer geuvni darnaeq-eu laer ngar yafkale ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq aer-eu, Miqyaer bisiq mawf-eu yawqjeq navluf sanqbof heu taf-anr bofanr taq jir-euq ma. Sanqbof heu-anr gui-awr, heugar kharaer taq-euq lof-aer narkhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aer-eu mae. Ngeurmae. Kalizaq deuq maqaer, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu, Yeqsur-anr maqghoe maqjan lar-eu deuq khawf, dawqkawq heu gaq ngae, Yeqsur-anr khageuf lar-awq. Nawq-euq ngaq-euq gharduq aryamq maqjir-aq siq de. Aqyuif aqnyir deuq-or, Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof tsawrmyanr-anr, mirtsaq-euq khoertav yakale-eu, nawq yakale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav yakale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mrdanq ma. Heungae nawr ngar nawq nae aerdar laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav yakale-eu, aqmyan nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav yakale-eu, nawq yakale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav yakale-eu, aqmyan nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav yakale-eu, nawq yakale-eu gar ngar dawq ma. Nawq yakale-eu gar ngar dawq ma. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav yakale-eu, aqmyan nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav yakale-eu, nawq yakale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.